Oi, mina nagu te teate, olen Otto-Riin Hapupin, aga ma olen täitsa unustanud endast rääkida. Ai! Muidugi, nüüd ma räägin teile natuke endast. Mina olen Otto-Riin Hapupin ja ma olen täpselt 7 kilogrammi vana ja mul on sünnipäev 32. septembril, ei, 1. oktoobril hoopis. Ja isa poolt olen mina Margarin, aga ema neiupõlve nimi oli Citromon ja praegu on tema nimi Penicillin. Ja me elame kõik koos, mis omas on maal, kus meil on suured kuupad ja nende kuuposti laest variseb meile kruusa, liiva ja maisi helbeid. Aga mulle kõige rohkem meeldib talv, sest talvel saab hästi palju lund süüa ja mulle lumi väga maitseb. Aga nüüd ma tahaks teile rääkida veel oma sõpradest. Kõigepealt tahame ma rääkida teile oma kõige paremast sõbrast, oma vanaisast. Vanaisa oli mul vahva. Vanaisa nimi oli Siil ja vanaisa perega nimi oli Berg. Nii ta oli Siilberg. Aga teate, et tema oli mul hästi naljakast, sest tema oli kõrvade asemel lumepallid ja ühe lumepalli tagant kasvas tal välja kraana ja naba asemel oli tal hoopis baskitar ja ta rääkis mul alati õhtul unelugusid. Vanaisa oli mul selline tore mees, et tema mängis, kui ta viiulit mängis, siis ta ei mänginud üldse kätega viiulit, vaid keelega, tal oli keel oli nii pikk nagu 7 kilometrit ja siis kui ta mängis ja luges mulle muinasjutte, siis ma jäin hästi ruttu magama ja vanaisa oli selles mõttes, ta oli karm mees, et ta oli mingi selline hästi kõvasti kõva häälega lauldi ja kõvasti mängiti pilli. Nii, peale selle mul veel sõbrad on mul veel kraanimuff, siis on korgitift, 18 viigri hüljest, sõber hongla tongla panglatesist, nemad tulevad mulle kindlasti sünnipäevaks külla ka. Aga mul juhtus vanaisega suur õnnetus. Vanaisa nimel, kes üks kord kalal, komistas vastu kivi ja kukus maa ja muutus ondatraks. Ja nüüd ta ongi mul ondatra, ta käib kogu aeg ringi, sööb ainult tatra putru. Oi, aga tegelikult, kui ma kunagi ükskord tegin saadet, siis mulle kõige rohkem meeldis teha just nimelt köögi saadet, siis ma tegin vanaisa lemmik putru, tegingi tatra putru ja selle nimi oli putras kaalipuder. Ja ükskord me võtlesime vanaisaga, et teeme veel ühte mingisugust piimasuppi ja mõtlesime, et teeme Clintoni suppi. Aga praegu me ei ole veel seda teinud. Oi, vanaema mul ka tore, sest vanaemale meeldib keeta sokke. Aga nüüd selle looga tervitan ma oma sõber postiämblik Uudot, kellel sündis eile 18. jalg palju õnne. Rambla, jupsasa! Tervitusi teile kõigile, mis oma samaa kurgi saare lääne kaldalt, mida uuvad suure kõrvitsa mere laineid ja vasakul pool kasvab meil tomatimets ja natuke kõrval on meil kohupiima lagendik, mille luhavad hapusibula metsad. Ja siit ma tervitan teid ja ütlen teile kõigile väga tähtsa sõnumi. Kas te teate, mis oma samaal elab väga palju imelike olendeid? Näiteks elab seal lohe, draakon, mantser, pärrot, Pipi Piksuk, Punametsike, Tuukadriin, Okasoosike ja hästi palju muinasjutu tegelasi. Arvatavasti olete te ise ka, mis on maal käinud. Siis, kui te magate või kui te loete mingid huvitavad, põnevad raamatud. No, kas nüüd kuulsite, missugune maa, mis on maa? Ja pärrot, kas te teate, tema on pärit Hispaaniast. Tema on väga keevaverline, ta on võibolla naftast ja bensiinist tehtud. Täpselt ma ei tea igatahes. Ja Mancher, tema elab Inglismaal. Tema on natukene Interpol ka. Selles mõttes, et ta on Interpolist. Tema ajab komme taga. Tal on alati kommid põgenevad kuugi ära. Ja muusest talle maitsevad väga kommid. Ma arvan, teile maitsevad ka kommid. Ei maitse, ema ei luba süüa. No, mõnikord ikka lubab. Ja siis alati peske hambad puhtaks pärast kommi söömist. Nii, see oli kommilugu, aga kas te teate, lapsed, kus ma igal pool käinud olen? Ma olen käinud üle terve maailma igas kohas ja ükskord ma käisin Aafrikas. Kas te teate, Aafrika on väga imelik maa? Seal on kõikidel inimestel on aafid on taskus ja F-tähed on neil kõhu peale kirjutatud ja peale selle neil kõigil on kõrvad nagu kontoripeeglid ja silmad on nagu pliiatsid ja nina otsast ilgub neil hernes ja kõrvast kasvavad välja kuused ja varba vahel on neil seened. Ja nii. Nüüd on meil siis Aafrikas kaara käidud. Sahara savannis või oli see hoopis Sahara tussis? Ma ei mäleta. Ja saime tuttavaks minu sõbra Pimbo Pamboga. Tema on väga huvitav sell. Temal on ninas hernekepid. Ja kõrvas on tal pardel. Ma ei tea mille pärast. Ma ei ole küsinud ka. Aga lapsed, kas te hirmu olete tunnud? Ei ole. Mina olen tunnud. Ma olen tunnud ära Arnold hirmu, ära Evald hirmu ja ära Salme hirmu. Ja peale selle ma olen ükskord hirmu tunnud ka, mis on sama loetorus. Kui ma läksin esimest korda sinna ja kohtusin oma sõbra Mantsirga esimest korda.
enam ma ei karda mantsureid absoluutselt üldse, võibolla pisut natukene hästi kibadiluke siis, kui on öö ja võibolla siis, kui ma mantsureid ei näe, et on lume all. Või ma ise olen lume all. No nii, see selleks tegelikult ma ei karda mitte kui kedagi, aga see on saladus. No kui siis õige pisut võibolla kardan mõnda lehma, kellel on külje peal tiivad. Keskel on võibolla tal radiaator ja külje peal gladiaator ja peas on ta veel... Radiaator number 2. Ei, terminaator ma tahtsin öelda. No nii, see selleks. Aga kas te teate, lapsed? Maakera on väga imeline. Ja kõik olendid, kes elavad maa peal, on ka väga imelised. Näiteks, kas te teate? Namiibias kannavad kõik inimesed pea peal endal pannkooke. Miks? Väga lihtsalt põhjusel. Namiibias on väga kuum liiv. Ja kui nad kõnivad nüüd paljajalu liiva peal, siis lähevad jalad allad kuumaks. Aga pea jääb külmaks. Ja teate, mis siis juhtub? Kui pea on külm ja jalad kuumad, siis keskel naba piirkonnas tekib elekter. Kaarjas leek. No jah, ja sellepärast kannavadki nabiibialased peas pannkooke, et hoida peatemperatuur ühtane jalgade omadega. Meil Eestimaal on ka naljakas, üks naljakas noormees. Tema minu sõber ka, tema on tõnd. Temal on ka üks veidrus juures. Kohe ma räägin teile sellest. Huvitav, kui labidas on... lusikaks, siis võiks olla ju näiteks käru, võiks olla supitaldrikuks ja siis näiteks võiks olla vigel, võiks olla kahvliks. Küll oleks tore, kui kogu maailm oleks täis veidrik ja kõik inimesed oleks veidrikud. Ei, tegelikult siis see vist ei oleks tore, sest kui kõik oleks veidrikud, siis oleks hoopis see inimene, kes ei ole veidrik, veider. Mul läheb kõik sassi, võibolla see on sellepärast, et juba on hilja ja kell on palju. Muuseas, lapsed, äkki teil ongi juba hamba pestud? Äkki teil on juba pitsaama või öösärk seljas? Või võibolla te isegi olete juba voodisse pugenud ja pea padja peale pannud? Ja isegi tekk on üle kõrvade tõmmatud? Nii et nina ots paistab välja. Äkki te tahate magama jääda mina muud, kui siin lobisen? Mis ma ikka pikalt lobisen? Aga kas te teate? Ma olen väga suur rennumees ja meremees. Mul on oma meremehe nimi ka. Marjak Murka. Selle pani mulle sõber. Üks sõber pani, kelle ma kokku sain kunagi. Ja peale selle, et ma olen siin käinud, ma olen käinud Aafrikas, ma olen käinud Austraalias, ma olen käinud veel Malaisias, Samaisias, Singapuris, Jaapanis, Antarktikas, Ameerikas, siis ma olen käinud Prantsusmaal, Hiinamaal, Venemaal. Just. Panite tähele, ma ütlesin Hiinamaal. Ma tahtsin teie käest küsida, kas te teate? Kust on tulnud teie riis, mis asub teil toiduainete kapis, vasakul pool riiulil, teisel riiulil? Ei tea, aga mina tean. See on tulnud otse Hiinamaalt. See on see maa, mis algab hõhtäega. Olete kuulnud? No, seal maal elavad hobused. No, veel hobust elavad ka hiinlased ja hiiglased. Ei, mitte hiiglased. Hiirlased. Hiirlased elavad mujal tegelikult. Hoopis hiinlased. Ja kas te teate, nemad saadavadki meile selle riisi, mis neil üle jääb. Saadavad otse meile, Eestimaale. Ja teate, riisi tehakse väga erinevatest asjadest. Ütleme, kõige tavaline riis tehakse vanadest transistorite osadest. Need keevitatakse kokku elektroodidega ja siis pannakse pakkidesse, mis on ära kopeeritud ja saadetakse otse meile. Aga osad riisiterad, mis on natukene, ütleme, pruunikad, neid ketratakse lõngast, muud kui heietatakse ja lauldakse seda laulusid. Ei tekene ketrab, heietab. No, hiinlased laulavad, see on Hiina laul, Hiina rahvuslaul. Ja siis kolmas sort on kollased. Neid tehakse eriti huvitavalt. See võetakse siis natukene alaksele sookruud, mis sulatatakse kokku lumega. Jagatakse siis neljaks, korrutatakse integraaliga ja lisatakse juurde liimes läheneb piirväärtusele. Ja siis saadetakse meile Eestimaale. Muuseas, meil on Hiinamaaga otse üks väga, väga pikk toru, mis tuleb Hiinamaalt, Pekingi linnast. See on väga Pekine linn. Tuleb otse meil toon peale. Seal toru all on suur kaus. Ja kaus ümber on hästi palju meie riigiisasid ja riigiemasid, kes muudku jagavad riisi. Ikka sulle, mulle, riigile, sulle, mulle, riigile, sulle, mulle, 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 riigile, sulle, mulle, mulle, riigile, mulle, mulle. Niimoodi jagavad. Ja siis, kui riis on jagatud, no kamalagu jagavad, panevad selle otse kilekotti, kahe piparkogi vahele ja saadavad poodi müügile. Padre, mamma mia, Pedro, senorita, senore, volare, cantare, Maradona, Diego. Kas ma jäängi nüüd selliseks? Head, mul siin peegel on. Mu silmad on tõmbunud pilukile. Mu nahk on täitsa kollane. Ja minu ilusad roosad juuksed on... Heitsa mustad nüüd. Ma olen nüüd Hiina autotriin.
King-kong-kong-kong. Tegelikult ei ole. Ma olen ikka täpselt samasugune, ma olen hoopis kollatõve, sellepärast ma olengi nii kollane. Ma ikka ei saa aru, kust küll jõuluvana teab, mida lapsed tahavad kinkideks saada. Ma ei saa aru, aga äkki ta töötab KGB-s või milleski, või FBI-s või äkki hoopis töötab kapos. Asa Pekabik, tema siis ongi see kitupunn, kes käib jõuluvanale kitumas, kui head või harvad lapsed on. No minu arust on kõik lapsed head. No muidugi juhtub mõnikord igasugused äpardusi, arusaamatusi ja seiklusi ja tihti peale lihtsalt vanemad ei saa aru, mida lapsed tahavad. Võib-olla on asi ka selles, et vanemad on nii kiire alati ja nad ei jõua ära kuulata, mida lapsed mõtlevad või ütlevad. Ja ma olen tähele pannud, et laste joonistustes on tihti peale emadel ja isadel kõrvad puudu. See tähendab seda, et emad isad ei kuule lapsi, sest lapsed peavad kõrvu vähem tähtsaks pildi peal. No olgu, see selleks. Jõulud tulid, jõulud läksid, jõuluvana tuli, jõuluvana läks, kingitused tulid, kingitused läksid. Ei, kingitused ei läinud. Kingitused ei alla ees. Need on kuskil teil toas. Võib-olla kasutate juba neid. Olgu peale. Kui tore on olla kuningas. Kuningas olla on uhke ja hää. Pead sind katab kroon kullast. Käes on valitsuskepp ja seljas on sul kullast ja hõbedast riided ja igasugused kalliskivid on peal. Rubiinid, smaragdid, teemandid ja igasugused muid briljanti ja siis puru ka veel. Te mõelge ise ja tohutult palju teenreid sebib ümber teie jalgade. Kõik tahavad midagi teha, kõik teie eest ära teha. Aga see pole ju hea, kui teie eest kõik ära tehakse. Te mõelge ise, mida siis teie teete? Te istute ka mingi koha peal ja muudku lähete paksuks, rasva. No mina olen ka natuke paks, aga see tuleb sellest, et ma olen väga soliidne. See tüsedus on mul soliidsusest. Küll mina oleks alles tore president. Te mõelge ise, paks karvane parimates aastates, no nagu kaltsongi. Mul oleks oma saava, oma naaba, oma task, oma silmad, omad kõrvad, kõik oleks enda oma. Ja teie lapsed, teie võiksid olla ministrid. No mul oleks vaja, näiteks oleks vaja siseministrid, välisministrid, peaministrid, siis jalaministriks, käeministrid, supiminister, siis oleks mul vaja porgandiministrid, tavootimust. Nii palju kui on lapsi, nii palju on ka ministri kohti. Ja meil oleks üks suur auto, üks pikk auto, 18 kilometrit pikk auto, me istuksime selle peale ja sõidaksime nõupidamistele. No valige siis mind ju presidendis, ega ma ei luba midagi, välja arvatud, ma luban kõike, nii et kõik võid kõike teha. Jääge tuttu ja mina tõmban uut.